Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Intay maki-clean up drive. Oho, adula amin dayta. Uray bakit akaon, makitinulong akmat Wan ag titinulong tayaw. Ingkayo lata, awan mo dakes na. Mapanlata adagiti mayat. Saan ka tumulong, tuyang? Saan? Mapan ti mayat. Saan mo ti saan? Saan ngayon kapilitan dayta? Hintay ag clean up drive ija igit ti baybay. Kaya nagpasyar tayo mutin na. Apay ada tayo pay lang ada iti adayo ti mapan ag clean up drive. Di taga ijay igit ti baybay ati ag clean up drive ta lugar damot ijay. Umay kanong madagiti taga ijay nga ag clean up drive. Dito yung lugar tayo. Iswa nakunak pasyar kan clean up drive. Magsidalos ko malatan ay ti masakupan na. May mayat. Ay adang ngamin dagiti tao nga amuda adalusan lang ti unag ti balayda. Ngam di da dalusan ti batog ti balayda. Nang runa ko ma. Iti asidag ti kalsada. Nagmet ko mati aglangoy dito'y igit ti baybay. No awan dagita basura. Nagadaw ti basura. Kastoy kano dito, nukalkalpas ti bagyo. Nagdugyot gaya man dagiti tattao ditaw Saan la kanong aga po iti rugit ti aglawlaw day ta? Aga po iti karayan. Ano kanong ngamin dagiti, agipaanod mo iti basura da iti nangato apasat. Iso ang maurnong ditaw Ay, kasimot nga rod dagiti adda iti asidag ti karayan nga agturong iti baybay. Day tati sana mapanunod ti daduma. Di da kumamutin ianod ti basura da iti karayan Uno kanal, tani agturong mo dito'y. Nga rod ang gail. Agturong amin di ta baybay. Makadadael pa, kadagiti adda iti unag ti danom day ta. Uno dagiti lamas. Nakita ti inaramid mo, Maray. Imporwak mo iti kanal ti basura. Man ano nga mayanod ma. Mayanod nga agpayso ngam agturong iti baba. Kaasimot dagiti adda iti pakadanunan ti basura. Saan kumot nga mamoy da? Ay, madiday ta kapanunuta, Maray. Gapo, ta saan mo idang am mo? Kat di mon panunutan ti pagsayatan da? Panunutan da ka di ma ti pagsayatak dagita tattao. No kasta ti kapanunutan ti amin na tao. Anya nga ti pagbanagan ti aglawlaw tayaw. Pagbasuraan sa mo day ta igamaw, maray. Sa balin sa man ay tinaramid maw. Mas daawa man. Iparit dati agpuor iti basura. Iparit dati agipaanaw. Anya nga rod ngay. Masapol ka di pa'y nga ibagaken ka, no anya ti aramidam. Saan ka di anamin adaw na naibagbaga? Di takan tada pa'y papanak. Adaw ti trabaho nga gururay. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyam iti kasta nga aramid, maray. Anya ngay kumati pagbabawyak, Maria. Di takan. Pimanaw lata nakaslaawan na pasamak. Manupay nga tatikas ka ni Mari Tuyang, adi na mo akitaan ti pagsayatan ti pada na tao. Dandanin mapuno ti sakaw kang kail. Ay urasyak. Silsilupin ken basyot naginuman amin dagitoy. Kasano nga tama disiplinahan dagiti tattao. Adi da basta gipurwak iti nanganan ken naginumanda. Ay saan ngamin ngagpapada ti panunod da. Dila pagsayaatan ti dadumat ti kayat da nga aramitin. Intayo na karga iti trak ti napido tayo basura kay. Ay nagmayat akita no nadalos taglalaw. Itikot nakarugrugit. Ay, mabalin tayon ti aglangaw Sakbay nga agahawid tayo, tanadalusan ti baybay. Ay, no kung magpapada ti panunod ti tao, birigod ko ba? Kumusta tinapan niyo nagdalusan, Kapitan? Ay, napan kami jay murdong ti karayan ngagturong iji baybay. Ay, iji kami nga nagdalusin ta nagaduti na isalat ka dagiti batbataw.
Tumtumpaw ti daduma, kabsat Maria. May samay na ija marituyang. Ha? Impurwak naman ang ti basura na ijay kanal. Ay, manupay nga tatikas ka ni Marito yang di na mo ti pangikab-kabila na ti basura na. No mo na tayo di dinalaw kaw dinardaras na ti pimanaw. Ay, kasaritak to man. Wan man, kapitan. Kasaritak kuma idinagapuan ng ipurwak iti basura iti kanal. Ngam pinanawan nakit dahin, tada kanu agururay at trabaho na. Ay, marwam dayjay. May samot nga wan disiplina na. Ingkan sa manan nagibal lang iti basura iti kanal. Una, nagpigsa ti danom, maanod ang mapan ijay karayan. Wamit ki dia, agturong iti baybay. Adu ngamin ka tinaurnong a plastic, iso ang mapan ko man ipurwak ijay kanal. Kakaisuna na pigsa ita ti danom, tanagtudo itay. Iso nga road nga inggidan ka tanapig sa ti ayos ti danom ijay kanal. Awan mo ngamin ti may agatang iti kakasta dito'y kabildatan. Masadudan, bimak nang dasiguran. Wan ka nga ta, iday, adda umay agat-gatang, ngamita, awandan. Ay, imbag ta nakita ta paray. Ada ka di pagsayaatan nga iyawis mo paray. Pagsayatan ti kadwan, no, agtungpal ni tuyang mo, kadagiti maibagbaga a pagsayaatan ti tataaw. Anya ka di dahi paray. Saan ka mawatan? Ibagam ka ni Marito yang tasaan nga agibulang iti basura iti kanal. Hindi napan kami nagpidot iti basura, iti baybay. Ay nagaduti, naganod a basura. Ay, makadanon ka di pa iti ti basura, paray. Ay, oray nagadayo ah. Apay kumaasaan na makadanon, kat maanod. Adaya, mangsagat ang mangala iti basura ti karayan. Alay, tay bagak kinituyang ko dahi ta paray. Agyamanak no dumngag ni Marito yang. Yung kagibal lang iti basura. Saan mo tadya adda makakita ah? Oray anya ti bagbaga da kita abyangaw. Ha? No kayat da, isuda ti umay mangala iti basura dito'y balay. Nuapay mo nga, iparid da. Iparid da lang arudin ti agpuor. Biyangan da pay lang no sa dino ti pangibilangan. Mas naawa ka, kat saan mat nga ijay arubayan da ti pangibalangak. Ay, pakibyangan da laamay. Isong ano yung kanto pa agibal lang. Rabiin taw, tamnawan ti makakita. Wan man langan, ento ka no ka, di taigit ti kalsada. Ay sana, tayo wara dagiti asaw. Narugay takitaan. Masuruna nga may tanagsaya at nga ibalang ko lang arudan. Pakibyangan da pay lang. Ay imbaga kung kanipari badong abilinan na ni Marito yang, asaan nga agibulang iti basura iti kanal. Nasaya at no agtungpal dayjay. Kontrabida kanayon. Gaputa saan na pa'y anapadasan ate, naki-clean up drive. Uray saan na anapadasan, no husto ko mati panunot na. Di na kumamot aramiden at amu na adakas. Ay, maibilang kadagiti tatao, adi na mo ti makitao ako na da. Pagsayaatan na lati muna. Kan uray dagiti babbalay, iti asidag ti kalsada. Narugit magtibatog da. Narugit at tibatok tibalay da. Nakaawatan, nakasjay matiunag tibalay da. Ewan nga rod no kasano ti kinalinis ti arubayan, kastamot iti unag ti balay. Hello? Asino da ka, day? Ha? Ni kasinsen? Nayanawd? Anya? Duha da iti anak na. Ayun na yan nga ay. Malangarod ta umayak dita. Bye! Sino tinakasaam? Makasangsangit ka pa'y. Ay, kasano ka nayanod ka nun ni kasinsin ko itiigit ti bye-bye. Nayanod da nga agina. Ha? Napanda ka din naglangaw, iso na ano da? Ay, diya ka mau. Mapanak ijay tapno maamwak ti husto na pasamak. Ay, una yung ngay ta, ginada pa'y, anaanaw. Ano nga ta tinaramid da? Ay, agrubatak ta mapanak ijay lugar da. Sapay nagsingput na ijay akasinsin ka. Mala, agrubot kan, tapno makita mo, ti kasinsin mo.
Ken kanya kam. Ay, kasinsin ko ay. Apaya nagsapakalakit din na ng panaw kada kami. Uray ko, mama, no saan mo akadwa na yan o ti anak mo. Ayun na yan ay kasinsin. Apay na natuyang, papanam ka day. Kan, nagliday ka matitanghal daw. Ada natay akabagya, kwarog, iso ti papanak. Ay, kasta ka din na. Condolences Sapay kumata aginana iti kapya ti kabagyam. Agyaman na, kwarog. Mala, intangarudin ka na'y aldawan. Anya ka di timpatay ti kabagyam. Nayanod da ka now. Apay, saan lamay may sa? Nayanod da ko na mate. Aginada, kwarog. Isaus, nagkas ang ngayon no aginada pa'y gayam. Iso nga raw dakas lamabri at ibarukong ko amang pampanunaw. Makipagladingit ak iti napasama na natuyang. Kaasi ba ni Tuyang? Taagi na ka no ti kabagyan na anaanawd. Kaano ka no? Ay una yan. Ay kasano ang naamuam day tamaray. Nakaluganak iti tricycle itay. Naliday, iso adinamag ko no apay, kaimbagana. Ay kaasimat nga rod dagiti naanawd. Ay, uray no nasarakan dati bangkay dagiti naanawd. Unsa kanumat maray. Nairanangadan sa kanumangalap iti asidag. Ay imbag man takasta. Daduma ang maanod. Kat manupay nga aldaw. Sakbay ang masarakan ti bangkay da. Pada ka mitay. Kumusta ngay? Anya ka di ti makagapaw, apay anaanod ti kabagyam. Agpidpidot ka no jay ubing ti empty bottles, taila ko na. Dagiti ka no na isalat iti batbataw ti mapanaalaan. Apay anaanod, kin apay akaraman ti inana. Nalabit ang nagtudaw, kalata pimbig sa tidanom. Mapan kumaarayatin ti nanangam duadamutin anaanaw iti pimbig sa tidanom. No kasta, no awan dagiti plastik ana ibelang dito yung ataw, awan ko matinapan pinidot ti ubeng. Dayta ti kunada ijay lamayan. No awan kanu kumati nagipaanod iti plastik. Awan kumati namkwatan ti ubeng anapan nagpidot ijay sungaban ti karayan nga agturong ijay baybay. Amangan pay no di imbelang mo, ti maysa ka dagiti napidot ti kanaka. Ay, dayta nga ron ti pakakunkonsensya akbadaong. Adan sa kanumat ni Maritoyang, gamsaan mat arumrumwar. Saan mo't nga rod nga imay dito, ita damagak ko mano apay ang nagiddan ti kasinsain, kan ti kaanakan na anaanawd. Umay tumat la siguro day jay. No adda umay nagatangan. Ay, wan mo't kit di Malaksaid, no mapanpay di tadaya ang mapan gumatang, kat adadayaw. Aw, makitam ka day ta sumungan. Ha, Ni Marituyang day ta. dito'y ka di titurungan na. Wen maray, agturong ditaw. Makipagladingit kami iti napasamak iti kabagyam maray. Agyaman na kada kayo. Anya ka di tinapasamak. Tapay nga aginapay tinaanaw da kabagyam. Agpidpidot ka no jay ubing iti empty bottle. Pimbig sa tidanom, tanalabit ang nagtudaw. Agmay-may sa nga agpidpidot ti ubeng. Aglablaba ti inana iti asidag. Idi pimbig sa tidanom, nayanod ti ubeng. Ay, Isalakan kumati inana, ang amduada mutin anayanaw tapimbig sa tidanom. so. Ay, no awan kumada ita a basura na panpinidpidot ti ubeng. Saan kumada anawd? Ay, wan nga ron, maray. Naibagapay ni Badungkaw nga mga no dagiti imbeleng kaw tinaira na anapan pinidot ti ubeng. Ay, day tati pagdaksan ti agibelang iti sa dinuman. At dalat ta maapiktaran. Wan nga ron, maray.
Ay sana kun nga gibulang tapno awan pa ka kun konsensyaak. Sana na talaga. Ay, nanatoyang. No responsable tayo amin may papan iti basura. Awan kumati madisgrasya. Nalinis pa'y akitan ti aglaw na. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon. Fergie Buckley. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Jopper Anas Basit. Sound effects. Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.